Buenos días, uyuyuys, ¿cómo están? Aquí estoy yo, miren, estoy lavé mis cobijas, voy a cambiar las cobijas de mi cámara, oh my gosh, ¿mi cámara? ¿Por qué dije yo cámara, Calliope? De mi cama, ya las lavé, ahorita los voy a echar, y tengo que sacar de la secadora también, uyuyuys, miren, tengo que sacar todo eso de la secadora y meter de la lavadora a la secadora. Y este es el jabón que yo estoy usando. Uyuyuys. Según hace 4 cosas en uno. Pelea las manchas, ataca olores, protege el color y tiene el booster de olor para que huela más bonito según. Pero este se llama Clean Burst. Son de esos los cuadritos. Son estos los cuadritos, uyuyuys, miren. Según blanco en un lado, azul al otro lado. Y yo uso 2 porque pues yo hago máquinas grandes, le echo mucha ropa. No mucha, pero máquina grande que se dice que es big load. Y es lo que uso yo ahorita. No sé si me está fallando la lavadora porque yo no estoy oliendo nada hoy. Yo no mi ropa, yo no sale olor. No le estoy echando Suavitel en el compartimento. Miren, como lo voy a repetir, no estoy echando el Suavitel ni el jabón en el compartimento, ya no, ni el cloro. Como pueden mirar, miren cómo el agua se está tragando el metal. Aquí ya se está atorando, no sé qué tiene esta máquina. No sé. Esta máquina no tiene filtro que yo sepa, porque he visto en videos donde según tienen filtro y allí se destapa y allí se limpia, según, pero la mía no la miro. No sé si por atrás, a lo mejor atrás de esta máquina le voy a decir a mi esposo que la mueva a ver si a lo mejor allá atrás hay algo. Pero mire, mire, ya se está haciendo bien ¿cómo se dice? Oh my God, se me fue la palabra. Mojoso. Mire. Ugh. Mojoso y se está descaparelando. Ustedes saben la palabra. Y miren, todo feo, no sé. Yo creo que voy a regresar a las máquinas antiguas que tenía el palo aquí en el medio. Esas me gustan y yo siento que esas lavaban muy bien y no tiene tanto, no sé, mantenimiento o cosas así que no están muy delicadas. Pero no sé, vamos a ver porque ya esta máquina ya no, de a tiro ya no. Como les digo, el olor, ni el olor huele. Huele poquito, sí huele, pero ya echándola a la secadora, ya no huele. Y eso que le echo. Y estos son los, de eché dos de estos paquetitos, 2. Porque como son cobijas, pues está más pesado y necesita más jabón. Pero no sé, uy. Aquí estoy, uy. Miren, sí huele. No sé, también la secadora, no sé qué estoy haciendo. Lo estoy quemando la ropa, no sé, la estoy poniendo mucho tiempo, no sé, a lo mejor, no sé. Ay, está dando mucho sol ahí. Miren mi cana, ¿cómo está así? Es así, puntando para allá la mugre cana. Pero, vamos a seguir hablando de pero, no sé. No sé si quiero comprar otra máquina. Ya me imagino cómo ha de estar allá adentro. Uy, yo quito esto, mira, se quita. Y allá por dentro, mira. Miren cómo está mojoso. No sé si tengo que quitar esto cada vez. Y este lo limpio. Yo le he hecho... miren cómo está de sucio. Tengo que limpiarlo.
Yo le he hecho vinagre. Vinagre blanco para limpiarlo con poquito de jabón y así lo limpio. Pero no me está gustando no me está gustando esta máquina. No sé. Y esta es de Samsung. Las Samsung como que no me salieron a mí muy bien. A mí no me gustan las Samsung. Quiero comprar otra marca. La marca que es... ¿cómo se llama? Ahorita no me acuerdo, pero... sí, me acuerdo, aquí lo voy a escribir. Pero déjenme terminar aquí. Voy a echar estas a secar. Y ¿saben qué? Voy a tratar de no echarlo mucho tiempo. A ver si eso es lo que le está quitando el olor de jabón, de Suavitel a la ropa, a las cobijas. No sé. Voy a hacer eso. Voy a tratar de estar al tanto con eso. Ok, al ratito nos miramos. Buenas noches, uyuyuis. Voy saliendo de la tienda ahorita, de la Meijer. Tenemos una Meijer, una tienda que se llama la Meijer aquí. No es se llama Meijer. Que estoy impuesta a decir la Meijer. Ahorita estoy esperando al chapaneco que salga para comprar algo. Y yo quiero comer un pedazo de donuts. Un pedacito más chiquito. Uyuyuis. Más un pedacito, es todo. Más un pedacito chiquito. No mucho, más poquito. Más quiero probarlo. Más probar, un probete. Se salen, se caen todas. Miren, aquí está. Ay, ¿dónde los pongo? El teléfono. Ahí me miran. Y... ok. Quiero probar las donuts. Nomás un pedacito. Más, como dije, nomás un pedacito. Viene de diferentes sabores. Uy. Diferentes sabores. Pero esta ya estaba como abierta, miren. Acá está en el sticker. Se abrió muy fácil. Voy a agarrar la que no tiene nada. Mira, no tiene nada de dulce. No tiene nada de polvo, no tiene nada de caramelo ni nada. Déjame ver. Yes, sir. Oh, yes, my zero. Que no tiene nada. Es para ti. Para mí. Yeah, para la reina, la uyuyuy. Merece algo bueno. Oh, thank you. Algo bueno. Me pidió $20, pues. Oh, these are pretty. Miren, tan bonitas. Oh, rosas, son unas rosas. Me regaló el chapaneco el uyuyuy. Thank you. Pero no quiere decir que me vas a distraer del panecito. Oh, yeah. Del panecito. Yes. Más un pedacito. A ver. Más un pedacito. ¿Cuál quieres tú? Yo esto. No tiene nada. Y esa es la que voy a agarrar yo. La que no tiene nada, según el chapaneco también. Oh, ¿Listo? sí. ¿Tú te vas a comer toda? Está grueso, se siente pesado el pan. Yeah, está pesado. Oh, está bien grueso.
¿Y eso por qué me compraste rosas? ¿Te acuerdas que te había pedido dinero la vez pasada? ¿Cuándo? No la había hecho porque no tengo tiempo. No tienes tiempo, ¿eh? Todo el Tú tiempo sabes- hay tiempo, ¿verdad que sí, Uy? No. Pues tú siento yo, ¿no? Mira, no he llegado a la casa. Por eso, pero vamos aquí en la tienda. Ahí están. Ok, so nomás voy a probar que tiene el polvo de chocolate nomás. Poquito, nomás poquito. ¿Dónde? Oh. ¿Dónde está? Bueno, ya que lo probé, además voy a probar el que está, el blanco. Es diferente. Ok, échalo aquí en la bolsa. ¿Ya? Ya no, ya no. No more, no more. Me voy a alzar. Son testigas, la voy a alzar, mira. ¿Aquí le dejo las rosas o las pongo allá? Como quieras. Ay, tan pesadas, ¿cuántas son? ¿6? Sí. It's a dozen. Es una docena, El milagro de milagros ha sucedido. Thank you, babe. Ya sabes. Ya sé que de repente. Ahorita vamos a subir aquí al carro. Me confunde. Ay, ay. Estaba sacando la llave. Oh. El chapaneco trae unas llaves nuevas. ¿Sí? Trae unas llaves nuevas el chapaneco. ¿Qué decir de eso? Ahí me miran. No quiere decir nada. Este es Coke Zero. No me gusta tomar eso, nomás porque tengo ganas de así, poquito. Como el panecito, nomás poquito. Ay. Que no me vaya a tirar. Mucho tiempo que no tomo soda. Y el chapaneco se agarró una... ¿Qué te agarraste? Enseña tu sándwich. Ah, te miras muy dark. ¿Qué es? ¿Chicken? Let me taste just the bagel. No, just el pan. Aquí. Este pedacito. Este es de pan de... ¿Cómo se llama? Pan de Oh my gosh, se me fue. Es que estoy tan emocionada por las rosas que se me fue la mente. Ya ni sé qué pensar ni cómo pensar. Se para la luna. Se fue la luna. Ahorita anda la luna en mi mente. Mis emociones. Croissant. Se llama croissant el pan. El croissante. El croissant. El croissante. Bueno, aquí está la soda. Pues comparte con el chapaneco. Sí. Ya que me compraste rosas, yo comparto contigo. Una coquita también. Bueno, sí, ya comparto contigo. Muy amable el chapaneco. No. Ahorita ya nos vamos para la casa. Ya son las 8 y tengo que ir a la casa y mover a esos niños para que se alisten para dormir para el día de mañana, que ya viene otro día de escuela, otro día. Y hoy es martes. Hoy es martes. ¿Martes? No, hoy no es martes. Hoy no es martes. Sorry. Hoy es lunes. Y mañana es martes. So, que tengan una buena noche.
Que se cuiden y duermen y descansen bien. Y que para el otro día siguiente estén bien descansados y llenos de energía. All right. Nos vemos al rato. Hasta mañana. Elena, there's another one right there. Here, mamá. Híjole. Está muy frío. Está muy frío. Está muy frío. Gordo, did you find the rope? Did you find the rope? ¿Qué está haciendo, Chapaneco? Buenas noches, Uyuyuy. Está muy frío. Hoy estamos teniendo ¿qué estamos teniendo? Una bonfire afuera. Con la familia, con niños y niñas. Pero a ver cuánto aguantamos. A ver cuánto aguantamos, Uyuyuy. Mira el Chapaneco. Ah, chispa. Está fuerte el Chapaneco, miren. Is he strong, Calliope? Is he strong? No. He's not strong? He's weak? Come over here, because you're dangerous. He's dangerous. Échala. Hombre, eso sí que es la vida. ¿Pero esa está seca? ¿Esa leña? Ay, gordo, te vas a mochar la mano ahí. Te vas a mochar la mano. Si yo usaba machete, ¿cómo voy a mochar la Ay, mano? sí, pero eso fue hace años, hijo. ¡Ah, chispa! ¡Yay! ¡Lo hiciste! Mires. Ándale.
Se está oscureciendo ya. Uy, uy, es lo que queríamos, que se oscureciera para estar afuera. ¿A qué temperatura estamos, gordo? ¿Sabes la temperatura? 50. ¿50? Yep. ¿50? Yep. Ya comimos tostadas. No les Oh, aquí está el uyuyuy. ¿Estás listo para la noche para enfriarte? Para enfriarme. Para enfriar. Oh, para tomar el chocolate chocolatito. caliente. Ándale. Oh, café. Por eso vine. Porque quiero que me hagas café. Por eso. Ya me acordé. ¿A qué vine acá? Yo ya estoy bien cafeteado. ¿Ya estás bien Ya cafeteado? No puedo tomar ya café. Ya no. Y la gente no me cree. La gente que sabe que yo soy cafetero No te no creo. cree que no. Que ya lo que tomo ya no puedo tomar. Ya no puedes tomar ya café. Chocolate, hot chocolate, Chocolate, eso sí sí. puedes. Nomás el café, El no, el café ya sabor del no. café ya no puedes. Ya no puedo. Ya se te. Ya la cafeína la traigo. Oh, bien, por la cafeína. No por el sabor del no café. por el- También no se me ¿O antoja será? ya. Oh, no se me ok, antoja. ok. Ya no se me antoja. A mí se me antoja nomás por los creamers, por los sabores de los creamers. Like, like pumpkin and the peppermint, that's what I like. Lo que a mí se me antoja. No, yo no. Ya tomé café ya. Ok. Hay veces que si no tomo... Es más, no me tomé los 2 termos que me llevo. No son termos, son Oh, 20 ounce. pero sí te haces café 20 ounce, entonces. sí me tomo 20 ounce. Oh, Para ok. la carne asada. Estos niños son valientes de estar aquí. Where is el aquí? Uy, Which one? Yes, it is. It's I'm gonna let go of the sopa. What happened? Get over there. Turn away. Really? I'm ready for my hot chocolate. Okay. Oh, the hot chocolate. Oh, sí. Chocolate caliente. Might be burning. I think it's done. She said if you want to grab some already. Well, she's still She said she's dying at the same she time. just keeps on going. But she was dying. She was dying? Yeah. Why? She was choking? Yeah. She was choking. Pero mi hermana se ahoga por la nada. Uy, uy, uy. Oh, miren. Van a hacer una tent. Ellas sí vienen preparadas. Emes, you're gonna get burnt. Miren. Allah. More over there. That way. A tent. Is it easy to pull up? There's a pile of grass right here. So A little bit more back. A little bit more back. I think right there. I think right there. we have to put the top on. I know. Y, no, yo creo que yo no voy a aguantar. Put the jacket back on. ¿Tú vas a aguantar? Oh, yo sí, yo ando bien acobijada y lo tengo otra. Oh, sí. No, yo ya no. Yo ¿Tú creo ya que yo no? No Pues, sé. ¿traes las manos remangadas? ¿Cómo que no? Sí, eso Yo sí, creo pero que es que sí. todavía no traigo. Tienes ¿Sabes calor. qué? ¿Sabes qué? Yo creo que sí voy a traer esta. Sí, Yo this todavía is tengo so una de warm. estas. Ajá. I'm gonna bring one of those. Voy a traer unas de esas para estar igualita como tú. Está bien calientita. Calientita. esta. Déjame. A ver, who can I tell? Jocelyn, go get my robe, mommy. Go get my robe. Go get my robe from upstairs, baby. Miren, uyuyuy. La uyuyuy está encerrada en un globo de plástico, miren. No sé si pueden mirar. Miren, tiene su zipper No, because mine was a tad louder. para que se ¿Verdad? mantenga calientita la uyuyuy. Al ratito se va a oler a chicharrón. Okay, check it out. Aquí están todos los uyuyuys, muy campechanos. Ahí está el Bucky, ahí está Bucky. Everybody be quiet. What happened? Se oye, ¿verdad? They put my tooth and it didn't sound too loud. Mine sounded louder. You put it through the... Yeah, yours is... My cheap one sounded louder. in the computer. Where you plug it through the computer? Is this what mine, Flecka? Yeah, you can put it in the. I think that's your water. Yeah, because I don't see it here. have a headphone jack? Yeah.
Muy calientita. And that thing only has Oh yeah, it does. It does have a headphone. Okay, try it. Give me the. Okay. Let's just connect our earbuds. Put it in the computer. What time is it? It's 8. I was gonna say 8. It's 8:46. Let me know what time you want to go home, Melinda. Have it ready so I don't It was ready. Oh, Calliope knocked it over. Don't blame